Palinuro de México, de Fernando del Paso. Capítulo 4. Unas palabras sobre Estefanía. Pura, inocente, impávida, como si nada hubiera pasado entre nosotros, como si nunca hubiéramos hecho tantas cosas que hubieran obligado a los abuelos a dar de vueltas en sus tumbas de haberlo sabido, y que de verdad les hizo dar 52 vueltas al año, pero no en la tumba, sino en la pared. Con Estefanía, un sábado, volteó sus fotografías para que de ahí en adelante nunca más nos vieran hacer el amor los fines de semana. Así era mi prima. Y bella también, y angelical, y pálida. Y por si fuera poco o nada, por si fueran pocos sus grandes ojos inmensamente abiertos, como si estuvieran asombrados siempre de su propia belleza, como si fueran nada sus mejillas eternamente ruborizadas por la vergüenza de traer, desde niña, una calavera dentro, nada sus 2 manos nacidas para acariciarme, y poco sus 5 sentidos, sus 20 años, sus 33 vértebras, sus 100.000 cabellos, su 1.000.000 de células, o su 1.000.000.000 de átomos. O en una palabra, su cuerpo. Ese cuerpo que tanto amé y conocí, que hoy podría esculpirlo, de memoria y con la lengua, en un bloque de sal. Por si fuera nada todo esto, mi prima Estefanía, mi prima íntegra intersa, mi prima pura y nítida, después de hacer el amor conmigo, la maldita, se quedaba junto a la ventana, y bajo su retrato quieta, sentada, contradictoria como un huracán congelado, o como si corrieran por sus venas gelatina de piedra, y además límpida y casta, inmaculada como una promesa de papel arroz, irreprochable como un remolino de lechuzas blancas, y callada también, lejana y clara, como si lo hubieran enterrado viva en un prisma de niebla. Así era mi prima, así junto a la ventana, siguiendo a veces con la mirada toda la tarde el curso del sol, como si tuviera los ojos rellenos de heliotropos, la puta. Y sobre todo como si nada hubiera pasado, como si no hubiéramos hecho el amor, como si no nos conociéramos, como si yo fuera un pobre mortal descastado y paria, un esclavo, un guiñapo, una mitad de hombre y ella, mi prima, una diosa. Y más que nada, impecable, inimitable y sin tacha, como el dios de San Anselmo de Leibniz y de Spinoza, como el dios de Escoto de Erigea, al que valía más amar que conocer, como una criatura que reunía, entre sus cualidades esenciales, las de una existencia necesaria y perfecta. Tan es así, señores, le dije al general que tenía un ojo de vidrio, al billetero, a don Próspero y a todos los otros amigos cuando volví a la cantina para cumplir mi promesa. Tan es así que de Estefanía yo podría hablar como Clemente de Alejandría, Dionisio el pseudo-areopágita y Maimónides hablaron de Dios. Y para abreviar la descripción de mi prima, decirles por la vía negativa y camino a la oscuridad esencial todo aquello que de ella no fue nunca, a pesar de haber sido clásica, admirable y única. Estefanía, señores, nunca tuvo los ojos negros, la piel naranja o el vientre dorado. Estefanía nunca tuvo 1,65 m de estatura, 43 escarabajos sagrados de ancho y 20 esmeraldas de profundidad. Estefanía no fue un teléfono, un acróstico o un sordo de mazapán. Estefanía nunca engordó de la cintura para abajo como un reloj de arena por donde se escurre la mitad de los cereales, los apetitos y los días. En otras palabras, y en medio de este pueblo de bandidos y frutas de madera donde transcurrió su infancia como un río de serpentinas, Estefanía no fue nunca un sargazo austral, el sonido de la espuma o una sospecha destrenzada. Estefanía, por supuesto, fue mi prima. Estefanía tuvo, al menos la mayor parte de su vida, 7.000 días de edad que giraban alrededor de ella como los caballos albos y los cisnes descarados de un carrusel. Estefanía estudió en un colegio inglés de la Ciudad de México, y Estefanía, aunque tuvo un lugar privilegiado en el caparazón de las flores y como regalo adelantado por todas las navidades de su vida, toda una serie de bellezas innumerables que les voy a enumerar, y entre las cuales sus pestañas rizadas de risa y su lengua de charol rojo y filoso no eran las menos importantes.
A pesar de ello, Estefanía era un ser humano con todas sus limitaciones, que siempre tuvo ni más ni menos que todo el número de órganos, vísceras y miembros que tiene toda mujer compleja, normal, pálida, pura y virginal. Por lo mismo, yo no podría hablarles de las 10 tetas de marrana de mi prima, o de la media pestaña de Estefanía, de sus 200 dientes de tiburón o de sus 2000 ombligos de árbol. Y en todo caso, tampoco podría hablarles de su nalga única, su nalga luminosa, su nalga luna, delicia de los poetas mancos, su redonda y blanca nalga como una media esfera para adivinar la mitad más fría de la noche. Así pues, por eso también, y a lo largo de toda la descripción de Estefanía, se cansarán ustedes, yo jamás me cansaré, de oír hablar del mismo número de brazos, pechos, clítoris y vientres que tuvo Estefanía, con los mismos nombres que tuvieron siempre: el pelo, las costillas, y los labios, alados, incontaminados y dulces flotando entre los cirios blancos de las nubes, labios. Porque si bien yo me encerré alguna vez dentro de un año entre dos febreros locos y besé el pezón húmedo de su olvido derecho y me reflejé en sus triunfos azules, eso fue gracias a que esa única vez sus pechos se llamaron olvidos, sus muslos febreros y sus ojos triunfos. Por lo demás, los nombres que yo les di a las distintas partes de su cuerpo cambiaron muchas veces, tantas que casi nunca me acuerdo, por ejemplo, del verdadero nombre de su sexo. Y como además ellos mismos intercambian sus nombres viejos y nuevos. ¿Quién sabe? ¿Quién va a saber, señores, si en realidad no acordarme de él sea un triunfo o recordarlo sea un olvido? El caso es, en fin, que el nombre de su sexo entre paréntesis siempre lo tuve en la punta de la lengua. Pero si a alguien hay que poner entre paréntesis en una casa de cristal, en una pecera de ojos de serpiente, en una gota de esperma cuajado, es a la misma Estefanía, para que ustedes, señores, se concentren en la estructura esencial de la belleza de mi prima. Y para eso hay que ponerla aparte del mundo, aparte de todo aquello que nunca fue, porque mi prima, aparte de ser excelsa y admirable y sobre todo alejada y pulcra, afiligranada y quieta, la perversa, aparte de tener una estrella entre ceja y ceja, aparte de las galaxias domesticadas que le seguían los pasos lamiéndole las huellas, Estefanía nunca fue de noche. No llovió sobre las cosechas del pan y jamás fue una verdulera con el resplandor de un perejil entre los dientes. Y si bien es cierto que en su cuerpo, así fuera por ejemplo en su boca o en sus pezones, se podía encontrar siempre una alternativa color cereza o una excepción morada, y si bien es cierto que en su nuca salpicada por mis bendiciones y en cada centímetro redondo de su piel y de su manía por encontrar desvivencias entre sus dientes maduros y sus dientes de leche, y en su forma de señalar a los pájaros como si supiera la tonta que acabarían por posarse en su dedo índice, y en su forma de tirar los dados sobre los tapetes verdes de Las Vegas como si esperara la ilusa que sus aristas se pulieran y se transformaran en bolas de nieve de azahar. Si bien es cierto que en esto y en todo lo demás Estefanía era única y maravillosa, adorable y más que nada impoluta, la hipócrita, y si bien debo admitir que los ojos de Estefanía en medio de sus dádivas y simulacros tenía cierto parecido musical con las olas, a cambio de ello mi prima nunca tuvo la más mínima semejanza con una escena marina en la cual las playas, los barcos de vapor y los malecones bañados con bocanadas de saliva contemplan a un capitán que desde lo alto de la borda de un buque deshoja un calendario. Pensarán ustedes entonces que Estefanía puede ser una anciana amarilla, un mapa frutal o una obligación sorprendente. Y tienen que saber que a pesar de que ciertas distracciones del vino y de la sangre se confabularon para el atardecer de sus labios, a pesar de que sus largos viajes por debajo y por encima de los meses, por Venecia y por mis brazos, le encarcelaron en espejos de seda y le arrodearon de amnesias verdes, a pesar de todo, digo, ella no fue nunca la muerte casta de una bandera, la máscara indefensa de un árbol, o uno de esos paisajes de corcho y oro batido dentro de los cuales el capitán se arroja al mar y donde no faltaban las islas nevadas, las erupciones de piratas, la cabeza con alas del capitán y la alusión a las noches pálidas de los trópicos. Por lo demás, y entre otras cosas, y al igual que Eucaris, la ninfa de la que se enamoró Telemaco, y al igual que Anaxareta, la doncella hermosísima e insensible transformada por Venus en un bloque de piedra, Estefanía sí fue una mujer de belleza apabullante,
un ser que estaba más allá de toda jerarquía geométrica, de todo esplendor mortal, de toda lengua vítrea y sin embargo, más acá de las estrellas. En pocas palabras, siempre alta y delgada, con el amor desarmado y prendido de sus pechos como en una pintura de Watteau, hermosa como la herejía descrita por Winkelmann, o como la bella Rosina de Wirtz, desnuda y contemplando un esqueleto colgante, misteriosa como Berenice y Ligeia, y con su nombre, Estefanía, escrito en su frente y su vestido amarillo entre las amarilis. Estefanía fue un ser donde siempre fue posible verse un cuerpo entero, de primo y amigo, de novio y amante, y encenderse cada día como una llamarada de presagios. Aparte, claro, que su perfección nunca tuvo nada que ver con lo que ella fue de verdad. En este mundo, en esta plaza de Santo Domingo y en nuestro cuarto, porque vista de cerca y contemplándola a la luz de su muerte y de su voluntad, sentada junto a la ventana y en las piernas una historia de los navegantes ilustres con las páginas abiertas al viento, hinchadas y blancas como las velas de un barco, Estefanía estaba llena de imperfecciones. A veces visqueaba un poco y tenía pie de atleta. Nunca terminaba de leer un poema. Los lunes amanecía con mal aliento y los domingos, como Visnú en el océano del caos, como la mujer del poema de Anacreonte, acababa hinchada y con los ojos pegoteados de legañas por culpa de mi lujuria. Por si fuera poco, tengo que confesarles que mi prima también estaba llena de asimetrías deslumbrantes y mágicas. Y no hablemos de las que son comunes en todos los mortales, el rosado bronquio derecho más corto, más ancho y más vertical que el bronquio izquierdo, en tanto que el azul claro riñón izquierdo más largo y más estrecho, y la translúcera tibia arterial renal derecha más larga que la izquierda, en tanto también que el esponjoso y aireado pulmón derecho más grande que el izquierdo, pero al mismo tiempo 2 o 3 centímetros más corto. Esto no es nada, y tampoco otras pequeñas imperfecciones que todos tenemos. Una pantorrilla más abultada, una pierna ligerísimamente más corta o un párpado apenas más levantado. No, lo peor es que las asimetrías de mi prima se desbordaban de su cuerpo para abarcarlo todo, porque sus días nunca eran iguales. Tenía jueves malos y jueves buenos, días como los de Apolinare, que estaban viudos, y viernes sangrantes y lentos de cortejos. Tenía septiembres que reventaban de talismanes espejeantes y septiembres lluviosos y horribles. Tenía a veces una mirada más inteligente que la misma mirada 5 minutos antes. Tenía sueño y frío y gripas. Y tenía una oreja más perfumada, una mano más cariñosa, un brazo más ingrato y un clítoris más dulce. Por último, de sus 2 muslos uno siempre estaba más caliente y ensalivado. De sus 2 pezones, el otro siempre estaba más redondo y duro. Y de sus 2 nalgas, las 2 estaban siempre más frías. Y sin embargo mi prima, mi admirable y pulcra y celestial prima, era perfecta. Perfecta por ser un ángel sin ningún principio de iluminación que no fuera su sustancia simple. Perfecta por ser sus ideas largas y brillantes que se dejó crecer al par de sus cabellos rubios, iguales a su esencia divina, y perfecta por ser la única, la primera, la última representante de la especie de los estefénidos, solo igual a sí y sobre misma, todo por ser la fiel a su representante espejo más diario, fina y clara. tan es así, la más delicada, tan igual y era alta. siempre ella misma que un día me levanté a las 7 y me senté en un sillón de orejas, cogí el periódico y le hice un agujerito para espiar a Estefanía. Y mientras ella pensaba que yo me entretenía en otros mundos, en el fango y la miseria de Ciudad Nezahualcóyotl o en Vietnam azotado por los crímenes gelatinosos, yo veía a mi prima en el centro de la alfombra de cuadros anaranjados y magenta, magenta y rojos, rojos y azules, que pensaba y escribía, mordía la goma del lápiz, arrugaba las hojas y las hacía bolas. Inocente como siempre, inocente y tranquila y mansa, de rodillas sobre la felpa batida y casi sin petulancias, como reconociendo sus propias mordeduras y la fragilidad de sus atmósferas. No quise interrumpirla. Doblé el periódico a la mitad del Ángel de la Independencia, caminé de puntitas hasta el ropero, me vestí sin hacer ruido y regresé, y mientras yo fumaba y hacía anillos de Saturno que circunnavegaban sus pezones, ella que siempre intentó sin éxito escribir versos
y había veces que le daba por escribirlos en los menús, en los bocetos del tranvía, en las historias clínicas al margen de las disneas, en un periódico arriba de la calva de Khrushchev, de la misma manera que los amanuenses del profeta escribieron el Corán en los omóplatos de los camellos, en las cortezas de los árboles, en las alas de los pájaros y en los muslos de las odaliscas. Entonces, en ese momento, mi prima se remitió a los plagios necesarios recomendados por Eliot y me dijo, mientras desprendía con un cepillo una cascada de isótopos de oro prendidos de su pelo, que los ángeles y las apariciones que visitaban a Rilke y a Desnos la hacían, a veces, conseguir frases inmaculadas. El invierno es una salamandra, la mañana se levantó como una garza, me explicó, para darme un ejemplo, con la misma naturalidad inmerecida de la cual la tía Luisa pronunciaba el francés, como queriéndolo aprender. Nuevamente no dije nada y salí de la casa. Me la encontré en el parque, a eso de las 11, y vi que en efecto era igual a sí misma, igual a su retrato, bajo un árbol, sentada, como estaba, bajo un aguahuete cargado de heno, escribiendo, rascándose la nariz con la uña del dedo meñique, rompiendo las hojas en pedacitos comestibles que ponían los picos de los mirlos y las tanagras que venían desde el Perú a visitarla. A lo lejos se escuchaba el tintineo de un vendedor de helados. Hice como si yo fuera un señor vestido de negro, con paraguas y barba de archimandrita, para no molestarla. Volví a verla en la tarde, en la agencia de publicidad, transformada de 4 a 5 en la reina de un festival de Max Factor. Rojo romanza para ir con las amigas a la pista de hielo. Rosa rondó para ir al autocinema a besarse y comer tortas de queso de puerco. Y sonatas en púrpura. Variaciones para espasmos fulgurantes que abarcan todos los rojos, encarnados, carmesí y granates, y que generalmente acababan en la cama. De 5 a 6, Estefanía, vestida de vaquera blanca, posó en medio del desierto salado de Arizona y le decoró su amor a una bomba de gasolina de la Standard Oil que tenía una larguísima verga de hule y la promesa de un tigre de sangre verde y bruñida. A la salida me fui al bar del Hotel Alameda para matar el tiempo. Tomé varios Tom Collins y a los 15 minutos me sentí 2 horas y 6 cerezas más joven. Y de regreso a la casa, y como era de suponerse, me encontré a Estefanía en la misma alfombra y en la misma postura, como si no se hubiera movido en todo el día, y rodeada de libros de medicina que mostraban algunos de los aspectos floridos de la vida. Estefanía tomó mi pene y lo saludó. «¿Cómo está usted, señor?» Pero mi pene no condescendió a la reverencia que Estefanía esperaba, y es que ella siempre fue así, fiel, y la misma para las tanagras, la pérfida, para los anuncios, la hipocondriaca, para el amor y los libros, la maldita, a pesar, como dije, de sus defectos. A pesar, por ejemplo, de que nunca he visto a nadie que en un momento dado tuviera tantas señales y manchas en su piel armiñada y tersa. No solo una cicatriz de vacuna en el brazo del tamaño de un camafeo, un lunar en el muslo con la forma de un relicario que encerraba una manifestación de vellos rubios. En el vientre, el recuerdo de un apéndice supurado y las huellas de las inyecciones antirrábicas. Y en la cabeza la mancha de Neptuno de color descolorido que le crecía entre los cabellos, escondida como el rostro de una virgen en el fondo de una pátera y que solo el tío Esteban, la tía Lucrecia y el peluquero de Estefanía habían visto alguna vez o presentido. Y si acaso quizá don Próspero, que cuando llegó a la letra F de la enciclopedia descubrió la frenología y descubrió también en la cabeza de mi prima la protuberancia de la maravillosidad. Sino que además mi prima tenía, en la nariz y en las mejillas, archipiélagos de máculas que parecían causadas por el impacto de unas burbujas de la champaña, y que el tío Esteban, porque las adoraba y porque adoraba a Estefanía y bebía sus lágrimas en dedal de marfil, llamó siempre peccata minuta. Y también en sus hombros, en esos hombros de dunas suaves, acariciados por levantes ardientes, donde crecía como la vegetación difusa de los desiertos de arena, un vello dorado con sabor al albaricoque. Y cuando mi prima se daba baños de sol, ya fuera en Acapulco, en La Güey o en la casa de Walter en Cuernavaca, donde se acostaba desnuda en el pasto enmarcado por las pasionarias y los plúmbagos, las pecas parecían emigrar de sus hombros y juntarse en la espalda, formando continentes adventicios que eran como las sombras de mariposas inmóviles, y con las alas extendidas flotando, muertas a unos milímetros de su piel. La piel de esa espalda suya,
y encendida, que se olvidaba de su nombre, su moraleja y sus buenos propósitos apenas comenzaban a subir distraída e interminablemente por las nalgas. La piel de esa espalda suya, recorrida a todo lo largo y a todo lo dulce por una cordillera de escalofríos que se podían leer como un solo dedo con el alfabeto braille hasta llegar al trampolín puritano del hueso coxis y desde allí darse un chapuzón en busca de mayores fechorías, plancton oscuro, estrellitas peristálticas. Lo cual no es hablar por hablar, porque el amor que nos tuvimos Estefanía y yo, y no solo porque nos amábamos, sino porque amábamos a nuestro amor, nos llevó a todos los encuentros posibles, desnudos, sudorosos, con la sangre abierta en el soplo de las alas y en los minutos que transcurrían entre una ida al cine y las horas enteras que Estefanía empleaba para aderezarse los pechos mientras arriba la luna se inflaba de envidia como una esponja holandesa, ensayamos todos los orificios que le nacían del cielo, tanto a Estefanía como a su prima la luna. En una ocasión eyaculé entre las piernas de mi prima y le embarré mi esperna en los muslos, en las rodillas y en los vellos espumosos del pubis. Con la lengua pude extender las últimas gotas hasta el borde mismo de su ombligo lleno de pelusa y de remordimientos giratorios. 15 minutos después me vine en su espalda y con mi semen ungí su nuca, su cuello, sus axilas de pellejo de pollo, sus hombros y el comezón cálido de sus pechos, y 2 horas más tarde, y una eternidad de besos, caricias y maquinaciones sexuales más tarde, Estefanía me masturbó con sus pies, y luego de que bañé con mi semen la mitad áspera y la mitad suave de sus plantas, las improntas de todas sus caminatas por la ciudad y el porvenir descalzo de las rosas, le unté mi semen entre sus dedos chinguiñosos, en sus pantorrillas macizas y en sus corvas surcadas por aladas sombras y arrugas invisibles, de manera que pronto no hubo un solo centímetro de la piel de Estefanía, un solo valle lampiño, una sola encrucijada glandular, codo o recoveco, talón o frente ávida que yo no hubiera embadurnado con mi esperma. Como si mi esperma fuera leche de burra egipcia, pomada de onix, jarabe de nácar o una crema de belleza de ballena que penetra y fecunda toda la piel de Estefanía. Y mi prima quedó así, tiesa y blanca como ángel de fibra de vidrio, almidonada y nivea como recién salida de la lavandería de un hospital, y como embarazada, la pobre, 1.000.000 de veces al mismo tiempo, uno por cada uno de sus poros, uno por cada uno de mis espermatozoides. Pero muy poco nos duró la ilusión de tener una infinidad de hijos, porque en su cuello y en su barriga comenzaron a aparecer unas ronchas púrpuras que, como antes las pecas, comenzaron a conglomerarse formando consorcios de rubíes, y cuando la comezón y la urticaria se extendieron por su cara y por sus brazos, ya no tuve más remedio que ponerme una chistera de seda con resplandeceres de ébano, coronar a mi prima con una diadema de flores de naranjo y llevarla a la tina en brazos, como los novios antiguos cargaban a sus novias para darles un baño María que a fuerza de vapores y delirios, enjuarjes y colofanías, la dejarían de nuevo no inefable, no pura y no inocente, sino simple, sencilla y maravillosamente lisa y exacta. Porque inocente, pura e inefable no dejó de serlo un solo instante, una sola 10.000ésima del instante, o una sola 10.000.000ésima de ángel, como lo podían atestiguar los espejos de su alma, sus ojos, esos ojos azules, compuestos por una infinitud de partículas que así, señor general, señor billetero, así como las homeomerias de Anaxágoras contenían las semillas de todas las cosas existentes, así ellas encerraban el semen de todos mis poemas y escritos futuros. Los versos que hice sobre ella misma en los hospitales, con su cofia y su bata de color malva, como las enfermeras de St. Thomas Hospital, las novelas que juré escribir sobre ella misma, mientras malgastaba mi más preciosa vida en las agencias de publicidad, haciendo equilibrios en una cuerda de dacrón y gárgaras burbujeantes con ginger ale. Y las tragedias también que se me ocurrieron sobre Palinuro en la escalera, los bailes de máscara con Scaramouche y Colombina. Todo estaba contenido ya en esas partículas innumerables que le comunicaban a cada una de sus miradas toda la energía vital del fluido magnético intelectual de Restif de la Bretonne, de la noósfera de Teilhard de Chardin. Todo estaba previsto y escrito en las millones de mónadas, azules como las argonas de Richt, que palpaban en los ojos de mi prima con las ventanas abiertas al mundo, cada una reflejando el universo desde su punto de vista finito, y cada una consciente de su infinito reflejar.
Y cuando digo que los ojos de mi prima, esos ojos que nacieron para percibir y ser percibidos a veces por mí, quizá por ustedes y siempre por Dios, contenían el semen de mis poemas y escritos, se trata, claro, señores, de una alegoría, porque el único semen que de verdad tuvo en sus ojos alguna vez, y solo una vez, mi prima, fue la tarde en que me pidió que me viniera por una de sus ventanas de la nariz, por uno de esos orificios divinos e inimitables, túneles foscos que desembocaban en la luz opalina de sus estrellas olfatorias. Yo elegí el agujero izquierdo de su nariz, que era con el que Estefanía aspiraba mejor las tufaradas de los retretes y los guarismos perfumados de las rosas. Recuerdo que cuando acabé, un licor turbio alfombró sus ojos por unos segundos, espeso y traslúcido, como si unos párpados de serpientes subrepticios le hubieran salido a mi prima bajo sus propios párpados prodigiosos. No pasaron 5 minutos sin que la pobre, la perversa de mi prima comenzara a quejarse de irritación de las carúnculas lagrimales y a llorar unas lágrimas densas y blancas que se le coagularon a la mitad de la mejilla, mientras que por el agujero derecho de la nariz le escurrió un moco infinito y nacarado, como sopa de nido de golondrinas o engrudo de esmeraldas. En la noche soñó que yo le había fecundado una glándula desconocida que tenía en el cerebro y que al igual que a Júpiter le crecía una criatura en la cabeza y tenía que parirla en medio de un dolor de muelas más allá de toda santidad. La criatura era Palas Atenea, la de los ojos claros pero no tan claros, no tan azules en todo caso, como los ojos de mi prima cuando visitaba a sus enfermos en los hospitales o la visitaban sus clientes en las islas imaginarias. Ay, la hubieran visto ustedes entonces en la agencia de publicidad, bañada de eslogans como la bestia del poema, sonrojada por los aviones de Eastern y alicadas de tanto chocolate en polvo. Ay, hubieran visto ustedes con los ojos de sus enfermos a Estefanía en los hospitales, donde mi prima fue más santa que Bernadette, enfermera de la guerra franco-prusiana. Para mí sería muy fácil decirles que Estefanía era tan bella como Meideri, la madre de Buda, o como Psiquis, que cautivó al mismísimo amor. Pero ¿quién de ustedes conoció a Calais, la belleza por autonomasia? ¿Quién vio jamás a Eris Cristópteros limpiando con algodones las gargantas de los diftéricos del Hospital General? O a Gerda, la hija del gigante Gymer, y a la princesa Dropadi, cuya mano fue solicitada por 1000 reyes. ¿Quién las vio jamás exprimiendo los ántrax de los enfermos con sus propias manos para arrancarlos de raíz como lo hacía Sor Angélica y Estefanía? ¿Quién de todas esas diosas fue como Estefanía enfermera, alta y delgada y excelsa y clara y experta en drenajes de pus y en punciones de la cresta ilíaca? Sus pacientes que nada sabían de las princesas de nieve y del marfil de Jean Lorrain, que nunca habían oído hablar de Clorinda, de Zéfir, de la dama Baudelaire, bella como un sueño de piedra, sencillamente adoraban a Estefanía cuando cada mañana llegaba hasta sus camas para decirles los buenos días y las buenas o las malas temperaturas y vaciarles sus bacines y su colección de flemas, y si había tiempo y humor, Estefanía siempre se las arregló para que hubiera, leerle a los enfermos que no podían leer con una voz clara y precisa, como de locutora de Radio Moscú, las secciones deportivas y policiales de los periódicos, y a los enfermos que no podían escribir con una letra alta, luminosa y delgada, como la propia Estefanía, y con una ortografía tan perfecta que parecía postiza, escribirles sus cartas, sus adioses a la vida, a los árboles, y muchas veces, también, las declaraciones de amor para ella misma, y los poemas donde la describían sin darse cuenta, sus pacientes, de la inutilidad de describir o escribir una prima así, a una Estefanía que había nacido ya como escrita, llena de párrafos redondos y frases que olían a sándalo y menstruaciones, de asteriscos en sus ojos que la remitían a la mitad de su sexo y de sus guiones que separaban nuestro amor en 2 capítulos completos, la tarde y la mañana y la noche y las campanas y las nubes y la espada. De nada pues me serviría decirles que las piernas de Estefanía eran más largas que las piernas de Rita Hayworth, y sus labios más sensuales que los labios de Sofía Loren, o incluso que mi prima, ya no digamos en los hospitales, tan albeante y tan prendida, tan inaudita y clásica, sino Estefanía en pantuflas y en la cocina, autocinando las intercepciones de un jamón y rodeando los platos sucios, ciruelas irreparables y cáscaras de faisán, era más bella que Greta Garbo en La Dama de las Carmelias, o Marlene Dietrich en El Ángel Azul. Primero, porque Estefanía odiaba esta clase de comparaciones y sabía que hacerlas era traicionarla,
ya que siempre quiso ser la única dueña de su cuerpo, incluyendo sus brazos, sus cabellos, el apogeo entre sus piernas y otros esplendores grises, a pesar, o quizás no a pesar, sino precisamente porque sabía que como todo ser humano era insignificante y limitada, que con todo su cabello apenas habría alcanzado para hacerle una peluca a Marilyn Monroe y con todo el vello de su pubis unos bigotes rubios a Emiliano Zapata, que la piel de todo su cuerpo apenas habría bastado para forrar una estatua de Bridget Bardot y que la piel de sus pechos apenas para hacerle un par de guantes, la de su vientre quizás para cubrir mi máscara mortuoria. Y sabía también que si por arte de magia se hubiera transformado de pronto en los elementos primarios que componían su cuerpo, se hubiera hecho agua, o menos que agua, viento y polvo, o menos que viento y polvo, unos montoncitos de carbón, unos granos de potasio por aquí o por allá, quizá una pizca de fósforo suficiente para arder 10 segundos, quizá si acaso 50 litros de oxígeno que se hubieran escapado por la ventana rumbo a los castillos de la hierbabuena y que no hubieran alcanzado para inflar el bote azul que le salvara la vida. Pero en todo caso, menos que viento y agua, menos que ceniza y harina, menos incluso que polvo y ni siquiera polvo enamorado. Y en segundo, porque solo Estefanía, y nadie sino ella misma, fue la enfermera dorada que todos los días pasaba por los pabellones vestida de blanco, empujando un convoy de curación donde relumbraban los instrumentos y tintineaban los frascos llenos con líquido irrisorio y con grajeas que parecían aguamarinas y granates, entre los ramos de claveles disciplinados y las rosas luto de Juárez, y a los que Estefanía todas las mañanas, como una cistofora fiel, cambiaba el agua. Y atrás iban las enfermeras novicias, mientras ella, Estefanía, les indicaba cuáles eran los apósitos de carbonet y tul graso, por qué las pinzas de Charles debían llevarse en un frasco con Lysol y cómo quitar unos agrafes, cómo hacer tapones de grasa y yodofórmica para contener las hemorragias uterinas y cómo emplear el nebulizador de Bilbis, mientras los médicos y los residentes la esperaban en los corredores, la citaban en los quirófanos, la encerraban en los ascensores y la asaltaban en los anfiteatros para declararle su amor bajo los tragaluces amarillos, jurarle fidelidad sobre las mesas operatorias olorosas a mertiolate, besarla entre el cuarto y el quinto piso, entre patología y maternidad, entre infecciosos y radiografías, o violarla entre los soplos fríos y las delitescencias verdes de los cadáveres refrigerados. «Qué bella es», decía de pronto un cirujano a la mitad de una trepanación, y se quedaba absorto, con un verbaquí en la mano, pensando que en efecto, qué linda era Estefanía y qué sabia, cuando limpiaba los orificios nasales de los enfermos con loción boratada caliente y les untaba jalea de petróleo en el esfínter anal para dilatarlo. Y en este sentido, «qué humilde es», opinaba un interno mientras caminaba por el jardín del hospital jugando con su estetoscopio a escuchar el corazón de los árboles. Y sí, sin duda, qué hábil y rápida y delicada era Estefanía para introducir los supositorios de cabalgina con manteca de cacao, qué cuidadosa para lavar los oídos de los pacientes con una pera de Higginson, qué diestra para lubricar con mantequilla las ondas nasales, y qué desgraciada, qué soberbia, qué puta es, decían entre sí otras enfermeras, que se morían de la rabia y de la envidia, verdes y con el pelo aculebrado y con máscaras de talco como los embriones de Bursley, reconociendo, sí, que Estefanía era un ángel, pero en todo caso de la raza de los demonios hermosos como la Fata Morgana, o de los ángeles crueles como Azrael y Abadón, o incluso de los ángeles grotescos como Belzimut, el de las 20 manos, porque no toleraban que mi prima Estefanía mostrara solo un lado de la moneda, una de sus dos caras, que al igual que el otro San Vicente de Paúl, otro San Luis de los leprosos y otra Santa Isabel de Hungría, pintada por Holberg el Viejo, transcurriera por los hospitales como una bendición sin fin, con la cabeza en alto y con ojos aluminados por la centella viva, increada e increíble de Meister Eckhart. «Qué bellos son los ángeles», dijo al despertar un muchacho suicida que se había tragado 27 en embutales para olvidar a una muchacha,
y a una mala estrella, y que despertó en el hospital para encontrarse con Estefanía y con un ángel, los dos en la misma persona, con Estefanía, mi prima, la enfermera, que con sus propias manos, tantas veces cubiertas de eczema que le producía la alergia a los antibióticos, enfrió con hielo frappé la sonda duodenal y colocó al muchacho en la posición de Trendelenburg para el lavado gástrico y obligó a su organismo a expulsar los barbitúricos junto a los restos de la última cena y una tenia solitaria agonizante, y lo volvió a la vida y a otra nueva decepción cuando el muchacho, como tantos otros, le declaró su amor y ella le tomó la temperatura rectal, la presión y el pulso, lo examinó la lengua, le checó los reflejos con el martillo y le dijo que no, lo dio de alta, le dijo adiós, le entregó su ropa y le ordenó que jamás, ni vivo ni muerto, se volviera a parar por el hospital, a menos, claro, que estuviera enfermo, a menos que de tanto quererla se le agigantara el corazón como a los que padecen bucardia y corazón de buey, a menos, por supuesto, que de tanto desearla le diera un ataque de erección continua y dolorosa que no se le curara ni con baño de limón, ni con chorros de alcohol, ni con cataratas de saliva. Y así fue como Estefanía, para tantas personas, hizo las veces de ángel, a pesar de que nunca tuvo alas en el sentido alado de la palabra, ni cara en el sentido clásico del verbo, ni ojos en el sentido adverso de la suerte, pero sí sexo en el sentido contrario, con raíces aéreas que el tío Esteban se robó de la transparente Hungría, como ustedes lo podrían comprobar, don Próspero, general, cantinero, en el momento en que así lo deseen, cuando descubran algún día, quizás, si Dios quiere y sobre todo, si lo quiere Estefanía, todas esas sorpresas que mi prima reserva a la vuelta de un pecho, en la esquina del cuello y a la redonda de sus nalgas. Pero lo que son las cosas de la vida, si la falta de alas en Estefanía no fue una negación sino una privación, así como la ceguera de un poeta griego, por ejemplo, de todos modos, cuando menos, una vez en su existencia mi prima tuvo alas de verdad, cuando fue un ángel de mentiras. En su escuela, y como tantas otras niñas famosas en las novelas y el cine, actuó de ángel en una obra de teatro el fin de curso. ¿Para qué contarles que cuando se supo que la habían elegido para ser el ángel de la guardia ella misma, hubo en toda la casa un gran revuelto de alas? Alas transparentes, alas negras, alas de mariposa, alas de querube, alas llovidas, alas nacientes y alas de altaroz paracaidista. Alas también rojas, como las alas de la Virgen pintada por Fouquet, como sugirió don Próspero. Alas tricolores, como las alas de los ángeles que sostienen la media luna de la Guadalupana, como pidió el abuelo Francisco. Alas pardas con ojos de pavo real como los ángeles pintados por Filippo Lippi, y alas blindadas como las alas de los ángeles de Perugino, tal como quería el primo Walter. Alas doradas como las alas del arcángel Gabriel pintadas por Masolino da Penicale, y alas en explosión como los ángeles de Tintoretto, tal como se le ocurrió a la tía Luisa. Alas grises como las alas de los ángeles que pintó el Greco, según pensó la abuela Altagracia. Y alas, en fin, como las que diseñó el tío Esteban para Estefanía, en un intento de darle gusto a todos y que en todo caso se parecían a las alas de los ángeles de la Anunciación de Mónaco y de los ángeles músicos de Mermling, y que tenían franjas amarillas, moradas, blancas, lilas, rojas, verdes, rosas y azules, como si estuvieran forradas con la piel de una cebra en tecnicolor. El siguiente paso fue hacerle el amor por el oído derecho. Era este oído en el que Estefanía escuchaba mejor el aleteo de la espuma de la cerveza, los conciertos de Brahms, los latigazos del viento, las canciones de Bilitis y mis pregones de ropavejero que insistía en cambiarle sus caricias, sus besos y sus muslos por lámparas sin alma y otros objetos intocables y casi invisibles, como era una cantimplora llena de sueños para beber en las noches de insomnio, aguas de turquesa para llenar sus ojos, un reloj de manecillas de estalactitas para saber la hora de la eternidad, un paraguas de alas de murciélago para resguardarse de una posible lluvia de luciérnagas, una raqueta de hielo para jugar tenis con pelotas de nieve y tantas otras cosas que jamás le interesaron, porque Estefanía estaba cansada ya de los elogios con los que siempre la agobiaron todos los poetas, vivos, muertos o imaginarios. Y es que la pobre de Estefanía no podía reír sin que el primo Walter, Ricardo el jardinero o cualquiera de nuestros parientes o amigos le hiciera una oda marítima a sus dientes o una oda elemental a sus axilas, y ella misma no podía sentarse a leer un cuento o una novela, así fuera sobre los temas más dispersos, como la Revolución de Octubre o la conquista de Matterhorn, sin que tarde o temprano apareciera un personaje poeta que traicionara el argumento y se escapara del libro descolgándose por la cinta señaladora para elogiar el aroma de sus muslos,
o el código agridulce al que obedecían sus ojos. Y por otra parte, como ella sabía que la misma relación que existe entre todos los poetas que son y sus amantes que han sido, existía pura, exacta, limpia entre ella y yo, y que por lo mismo que yo siempre me sentí dueño de todos los poemas ajenos, igual que si yo los hubiera escrito con mi propia mano y mi propia alma. Hasta el punto que varias veces pensé muy en serio en adoptar algunos poemas anónimos. Por esta misma razón, mi prima Estefanía no podía escuchar, leer o recordar un poema sin sentirse mortalmente aludida. De ella era la lengua de hostia apuñalada de la mujer de André Bretón, de ella el abrigo color de leche e insolencia de Isabel, la amiga de Luis Aragón, y de ella y de nadie más las manos de agua caliente de la muchacha ebria de Efraín Huerta, y la oreja descrita por Alfonsino Storni, el rosado foso de iridiadas cuencas, era también de ella. Fue por allí, una tarde, que le hice el amor, pero a pesar de que apenas y con todo cuidado pasé el glande de seda por el aseado, terso pabellón de su oreja, a pesar de que tan solo dejé en el caracol recóndito de su oído la primera perla de semen, y en realidad los chisguetes cayeron en el pabellón, de modo que mi esperma le escurrió por el cuello como un hilo de sangre gris clara, a pesar de ello les digo, Estefanía perdió el equilibrio de los días y de las fiestas, se quejó de retintines en el estribo y tuvo más pesadillas. Soñó que un pene gigantesco, un lingam morado y larguísimo le entraba por una oreja y le salía por la otra, enredado con ganglios linfáticos y huevos pascuales. Yo le aseguré que todo era cuestión mental, que estaba lleno de prejuicios burgueses, que no me extrañaría nada que el domingo menos pensado se fuera a misa olfateado por los perros, que de seguir así no le faltaría un sacerdote ventrílocuo que le hiciera confesar pecados inexistentes y nefandos dignos de pagarse al fuego lento de las sentinas del infierno. Que esto, que lo otro, que su ombligo, que sus piernas, que sus ojos. Pero Estefanía no me escuchó, quizá porque de verdad mi esperma le tapó el oído dejándola sorda por unas horas, o quizá porque sencillamente no le dio la gana ponerme la menor atención. El caso es que Estefanía, que siempre tuvo un oído muy sensible, que fue capaz de escuchar desde niña los diálogos nocturnos y oscuros de sus padres desde 3 recámaras más allá, casi en el otro alerón del castillo, que sabía cuándo las babosas se deslizaban por los mármoles de las sepulturas, y que sentada bajo un olmo de los pantanos escuchaba cómo crecía el pasto azul de Kentucky. Esa vez, sin embargo, no escuchó ninguna de mis palabras. Lo que es más, no escuchó ni siquiera la caída estruendosa de la tarde y la plomada diagonal del sol que destrozó las vidrieras de colores y levantó nubarradas de polvoreda dorada. Y como ha de imaginarse, tampoco quiso saber nada de hacer el amor, al menos por unas horas, y me propuso un paseo por nuestro barrio. La hubieran visto ustedes, tranquila, intacta, pasmosa e impoluta, como si nada, y consciente de su talento y de sus aniversarios de cristal, y sobre todo de esa gracia que imantaba todos los poderes y hacía penderse a sus labios las frases más hermosas que flotaban, desamparadas en el aire, las más traídas de las alas, las que encienden cosquillas en los funerales, las que lo hacen despertarse a uno de la podredumbre nocturna esbelto como un dinosaurio. Por ejemplo, esa vez que caminamos sin rumbo fijo camino de la iglesia, sin que nos fuera posible encontrarnos con Palinuro o con algún otro vecino importante debido a la magnitud congénita de la ciudad, y que era una tarde en la que no teníamos el propósito de hacer algo especial, sino en todo caso y como todos los días, caminar juntos como dos niños, ajenos al universo que nos inventaba, caminar simplemente hasta el final de la calle, levantar una catedral de caballos blancos frente a la Bombi, tendernos en los adoquines de 5 de mayo para cuadricular nuestro amor y besarnos de ronda en ronda y de linterna en linterna para que los transeúntes de la calle de Mesones se quedaran esparcidos de un golpe y de gracia, sin sospechar que nuestras miradas se cruzaban en un arco voltaico. Y ella, mi prima, Estefanía, se detuvo bajo un semáforo tuerto, dejó de comer una salchicha que según ella no tenía la menor intención fálica y señaló las arboledas que cundían durante la noche. Un viejo calvo y gordo leía una revista a la sombra de los puentes vivos y temblorosos que formaban las ramas, y al verlo mi prima soltó una frase relativa al abuelo,
como era de suponerse por asociación anónima de sillas y de calvas, y la frase, apenas salidas de su boca, se navegó a sí misma entre las fenomenales escorias encauzadas por la ciudad, se dio un remojón de col en una fuente movediza y regresó limpia y perfumada, simple y virgen como la propia Estefanía. ¿Cómo se parece ese viejo al abuelo Francisco, verdad?, dijo mi prima, y a partir de ese momento supimos que todo era y fue posible, y que podíamos conjurar el verso de Eluard o descifrar el nombre de las siemprevivas en el lenguaje verde de Linneo con la seguridad inquebrantable de que teníamos poquísimas probabilidades de caer en la poesía. Después, y como ella odiaba el orden contagioso del calendario, como le desesperaba saber, por ejemplo, que un martes en que nos quedábamos en la cama y mandábamos al diablo la oficina y los cigarros Salem con todo y sus bosques de secuoyas, seguía un miércoles cargado de Alka-Seltzers y un jueves impecable y militar, esta vez, cuando menos, decidimos que era el fin de un gran fin de semana y caminamos por la ciudad desde el silencio del lago un domingo en la noche, cuando los cisnes doblaban el cuello y los obreros regresaban a sus casas muertos de cansancio y de algodones de azúcar, hasta la Plaza Mayor un sábado en la mañana, cuando las campanas naufragaban en el río de los automóviles y de los camiones y de los tanques que merodeaban por el Palacio Presidencial, porque ya había llegado el tiempo de los estudiantes, el tiempo de las manifestaciones, los culatazos, el tiempo, en fin, en que Palinuro, como el piloto de Eneas, ya no sabría distinguir el día de la noche. Cómo penetré a mi prima por la boca y cómo también por la vagina es cosa que les contaré después junto con otras aberraciones admirables y exquisitas. Por ahora, baste decir que en lo que se refiere al ano de mi prima, yo lo conocía como a la palma de mi lengua, y más de 100 veces, para no exagerar y decir más de 1000, la penetré por el recto con todas mis prolongaciones y muy especialmente con mi propio miembro. Recuerdo sobre todas las ocasiones en que Estefanía se disfrazó de grumete efebo, con el pelo recogido bajo una gorra de marinero de agua dulce. Se acostó boca abajo en la cama, se quitó los pantalones acampanados y me ofreció sus nalgas, y yo, después de ponerme una barba postiza color jengibre que me encontré en un supermercado, me saqué por la bragueta un miembro tatuado con recuerdos de Constantinopla, le unté crema de pepinos de Richard Hudnut, y cogiendo con mis 2 manos sus 2 nalgas, esas nalgas de mi prima inmensamente redondas y frutales, como las 2 mitades polares de un mapamundi, y que sabía apretar al ritmo de los placeres solitarios de la infancia, la penetré por el ano con todo el largor de mi miembro, y la atenacé por la cadera para moverla yo mismo al compás de mis espasmos, hasta hacerla destrozar de placer y de rabia los bordados de la almohada, hasta que le escurrieron por la boca hilos de seda rojo y ardiente, y pateó y lloriqueó: «¡Oh, capitán, mi capitán!». Y cuando al fin lancé mi chorro de esperma en las profundidades doradas de su intestino y saqué el miembro empequeñecido y con tatuajes marchitos, ella misma lo limpió con un Kleenex, porque a pesar de que se había puesto la ingenua una lavativa de agua de rosas para limpiar el recto de heces, mi pobre Mutinus tutunus estaba bañado por una mezclilla amarillenta y pegajosa como mermelada de mierda y piña. Ay, mi prima luminosa como una amatista de dulce o un fresno parpadeante. Mi prima que era alta como una promesa y linda como ir al zoológico un domingo, de ojos cristalinos. Mi prima, mi limpia y relamida Estefanía, que sin haber sido nunca un águila de sal o un horóscopo de plata, era bella como la eternidad bordada, con no me olvides, y sorprendente como los muestrarios de cintas de colores que se enredan en las hélices de las leyendas. La hubieran visto ustedes, clara y fresca como los naranjos en ayunas, espléndida como las 4 en punto de la primavera, o la póliza de anís, transcurriendo por las salas y los pabellones del hospital, por las crujías, las clínicas y los dispensarios, los bancos de ojos y los bancos de sangre, los manicomios y las leproserías. La hubieran visto rodeada por sus enfermeras que la seguían como un enjambre de abejas en vuelo nupcial o un palabrerío de confeti blanco que no se atrevería a tocarla. Hubieran visto cómo sus pacientes la adoraban, cómo los cirróticos se olvidaban de sus vientres de medusa y los tuberculosos de sus arcoides violetas cuando pasaba mi prima, que era bella y misteriosa como volar por la noche estrellada en el lomo de una interrogación al vapor.
hubieran visto cómo los corazones de los enfermos de aleteos auriculares alcanzaban las 200 pulsaciones por minuto y cómo los parkinsonianos extendían sus manos temblanques cuando pasaba mi prima por los pabellones, cómo a través de los párpados de los diabéticos en coma se vislumbraban resplandores verdes y cómo los enfermos de porfiria le sonreían con sus dientes de vampiro, alargados y color de rosa. A mi prima, la púdica, la inefable, la diabólica de mi prima, que sin haber sido jamás la corteza del año o la redondez del mediodía, el fregor de los espejos o la yema del viento, que sin haber sido siquiera la astilla de una nube al reverso de un sueño o la cáscara del arco iris, pero que gracias a que en su roce con el mundo, con la arena, con las loterías y con el frufrú de los cuervos, algo de luz y de rencor se le pegó en su alma, y algo de dulzura y de inteligencia, de buen humor, se le contagió en su trato, y sus conversaciones con el mar y con los milagros fue excelsa y celestial y absurda, absurda como la leche negra de Celán o la nieve roja de Góngora, absurdo como los demonios de Malvavisco o un ángel de carbón, un puente de aire o la oscuridad al rojo blanco, un buitre de hula espuma o un lirio de excremento. Y sobre todo, después de hacer el amor, y sentada junto a la ventana y bajo su retrato, pura, mansa, quieta y lasciva, sin permitirme que le tocara yo la punta de un cabello o un botón del pecho, tranquila, así, inocente y encarneciendo a 10 años por hora, mansa y sin soñar, y blanca y recatada y límpida y recién comulgada, como todas mis nietas futuras, y encerrada, intacta, en una burbuja de saliva, en un paréntesis de vidrio, en un témpano de celofán, llorando lágrimas de gelatina de apio, y con la cabeza sumergida en el enigma translúcido y sordomudo de una escafandra, mi prima era una contradicción en carne viva, frágil y recia, la admirable, quebradiza y dura al mismo tiempo, la pérfida, como quedó el día y la noche en que le embadurné mi esperma por todo su cuerpo, desmoronadiza, sí, casi etérea, pero a la vez sólida y densa, como una virgen de nieve forrada en celuloide de acero, la puta, o como una estatua de polen cubierta con leche vidria, la inocente.